Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang kitai lalu selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku endang sigi datai becherita merindang kita ngambika bisi didinga lebuh ke lepa pengawa. Aku sigi enda ngelebu kita ke udah nuduk diri ba ruai aku dia. Laban kebuah pia aku rindu enda meda kita betugung begelumu mayuh ba ruai aku. Nya meh enti ku bisi peluang aku sigi enda ngelawang ke hari becherita. Tang enti ku nadai datai bisi kebuah nya. Bisi kebuah ke enda tau enda digaga. Mai aku laun datai. Bisi maya ke udah dilanggur keditu maya aku kena ulih datai nya. Nyadi nemu hari berapa nya. Tang nya empai agi lama 12 hari bulan asai aku. Aaa 12 hari bulan lima bisi pengawa ke ka dikereja. Aaa sehari nya aku sigi enda ulih datai. Nyadi oh peninga pulai ngagai cherita ke ka de kenatai ka aku ngagai kita pagi tu. Nyadi aku datai. Ka nampung ke kita cherita ini kitai timbung ba tusun kedua. Nyadi nyu baru dua kali dua hari mereti cherita tu. Nyadi tusun kesatu cherita timbung leka ka aku naka timbung udah ke mati apai mati indai sida ke ba menua ke endur sida apai ngampal meh nya ka penda sebut pia ngampal suba sida ke belelang kenu ku cherita timbung tu kira ngemai diri meh kini ke peneka ati. Endur iya mulai kediri. Tang kenu ko cherita iya mulai kediri enda ukai mulai kediri nya tang ngiga menua ngiga endur penyamai ati tang meh tuju iya nyu terengkah ba Kepuas kenu ko nya. Au nya kebuah orang ke meri cherita tu angka tunga kin meh menua nya. Nyadi maya nya lebuh ke datai ba Kepuas din kenu ko iya tak betemu enggau siko laki ke tuai. Nyadi laki nya benama Baling jadi enggau iya. Nyadi Baling tu pia mega nyau tuai amat. Tak enda bebini. Tang sekali meh tepeda ke Timbong. Engka nya nasib kini iya lalu jadi enggau Timbong. Timbong pun nerima iya. Nyadi Baling tu sama sama enggau Timbong laban ke tuai deh. Apai indai udah nadai. Iya laban ke nadai bebini. Tinggal ke sebatang kara meh iya kediri aja. Tang nasib Timbong bisi datai ke iya. Engka nya kini seduai nyau setuju begulai enggau pangan diri lalu jadi melaki bini. Nyadi kenu ko Maya nya Baling tu serumah enggau sida Beruin. Nyadi menua sida tu selalu kachau, selalu dalah selalu de utik-utik orang deh, kadang-kadang de pupuk-pupuk orang, ukai nyengala dalah ke rumah pia orang ke ngachau menua sida nya pia. Tang laban sida iya ukai sida iya aja selalu kachau rumah bukai pia ukai rumah Beruin tu aja. Rumah ke semak nya endang sigi selalu bisi enggau penyarut. Enda tau nadai tiap taun. Tang enda nemu rumah ni rumah ni ke de tiki orang pia tang ba menua sida dia tiap taun bisi aja orang ngachau. Kenu ko cherita. Nya nama deh dua iko tu laban ke anti diau ba rumah. Nadai entu balat enggau pengawa. Nyadi seduai tu laban ke nadai anak lalu ka ngediau ke empu ba langkau umai. Ba langkau umai din mayuh utai ke digaga utai pengawa manuk seduai din bisi betupi ba langkau umai kenu ko macam agi utai tanam sida tebu sida empasa sida jabang nya deh. Au, bisi magang iya tanam din sida abuk nemu kita abuk tu nyamai agi ari empasa. Abuk jaku kami din, jaku kami uhh Batang Rajang iya ke buah iya bisi gia kuning uhh bisi gia ka ka ungu ungu nya pendiau berandau randau te nya baka akar ku jaku kami iya randau tu. Lain ga Jaku kami din nyu bisi baka kau panjai deh utai nya. Nyadi buah iya kira bisi mesai lengan. Baka nya ko nya buah buk. Nyadi empasa tu bebatang-batang aaa nya nya. Nyadi utai ke baka nya ditanam seduai ba langkau umai mayuh ne. Kenu ko nyadi nya kebuah seduai tu pisit agi malam langkau umai. Nyadi pia mega Baling tu selalu enda betan ke panjuk begaga ke bubu idup enda seduai langkau umai deh. Pemakai endang sigi bisi ka makai burung baling tu nemu manjuk. Nyadi timbung tu tu meh keterubah enggau belajar manjuk. Laban dulu suba lain te dajal apai laban iya ke indu enda dajal manjuk. Enda daja bebubu ngan nyadi daja bubu kitai ngampar belelang deh belelang menua orang. Nyadi enda entu ngereja utai baka nya kini tang apai majak ngajar aku tau suba. Nya ga penemu apai. Engka bisi guna meh nya dudi hari pekira lusa. Tang ke diatu nama deh nyu manyu nyu bubu da bai laki iya baling. Kenu ku cherita nyadi nyu bisi. Seduai ke bemalam langkau umai lama tang taja lama seduai tu selalu pulai-pulai ke rumah enda amai nadai pen dalam tujuh hari bisi sekali kenu ko seduai mulai ke dempu ke rumah enggai ga ninggal ke rumah kelalu lama laban kebuah enggai ninggal ke rumah kelalu lama. Dukum tuai deh enti dapur enda betungkun iya nya adat orang kelia nya. Kenu ko enti dek enda nungkun ke dapur dek dukum sida uhh nyadi nya meh seduai kira bisi menujuh hari ngelima hari seduai mulai ke dempu ke rumah ke semalam dua malam seduai pan pulai ke langkau umai baru. Amat rindu ke ba langkau umai iya mayuh enda utai nempa din deh. Kelia ukai nya bisi pasar deh nadai nadai enda deh beli ke ruti baka diatu iya nadai baka nya. Nyadi enti deka makai utai ke manis manyi nya mega deh nyerungan nya meh kebuah orang kelia nemu ngaga tikung nyerungan nemu kita aaa enti kita enda nemu aku ngajar kita mimit ditu. Nyadi tikung nyerungan tu iya kayu ke ka agi dikena deh ngaga tikung nyerungan kayu bukai enda aku ngumbai enggai kutak nyeka meh pelaut nyeka meh tang meh kurang. Iya ke manah amat kayu pelai. Nemu kita kayu pelai ku aku tu. Nyadi kayu pelai nya kelia degaga sida iya baka dulang-dulang nya tang bisi tutup ditebuk nya. Ditebuk sida iya udah ditebuk ambi sida iya lilin manyi nya empu tunu. Tunu lilin manyi nya kansal ke dalam nyin kansal ke ba mua lubang ke digaga nya tadi. Nyadi gantung nya sebelah tisi langkau. Gantung sebelah tisi langkau. Enti musim bungai buah nadai nganti lama deh endur manyi nya datai kia. Ukai manyi nyerungan nyerungan tikung nyerungan. Aa nya ke selalu gaga aku bisi ngaga utai baka nya maya ke agi nembiak agi suba. Meda orang tuai ngaga ngaga ka ku ka. Amat ka amat bisi. Nyamai deh ngulih ke nya deh pual deh. Anang ngambih ke iya dek tinggal ke dek mimit. Enti dambih ke dek rari iya. Tinggal ke dek mimit ari nya iya ngaga serangan baru dan betelok baru. Ha enda nemu ambih ai nya tadi dulih ke dek baka nya. Dek ngulih ke ninting bulan ke betul laban nyerungan tu enti iya mangah reti iya nadai ai dalam nyin. Enti iya mangah. Nyadi enti iya. Enda mangah deh, enda lalu ka ngagai ka nyengat deh aaa mayuh ai din. Aaa nya kebuah iya maya nya deh ngulih ka. Nya nya ga iya orang ke ngaga tikung nyerungan. Nyadi leka kitai meh nya diatu kitai nyepulai ngagai cherita. Kenu ko maya nya timbung enggau baling dua tiga hari diau dirumah pulai ke langkau umai. Baka nya belama ulah seduai tu laban pengidup ba langkau umai din nyamai deh. Nyadi utai ke dipesan tuai rumah beruin enda tuai rumah beruin nganu laban nemu seduai nadai orang enggau begulai. Sida bukai tu bisi bini anak magang baka sida tuai rumah beruin baka sida Buda, sida Balau, sida Gindar, sida Uban. Orang nya orang ke bisi bini anak magang orang nya ke diau di rumah dia. Mayuh diri ga sida dia. Nyadi meda seduai nya keka bala langkau umai nya ga pengidup seduai. Kira ngenyamai ke ati diri laban ke nadai anak pia deh ko. Ari nya seduai ke dia nadai meh orang ngachau deh. Asal asal ingat ke pengawa dapur tungkun ke aja. Nya ko nya. Nyo nama deh udah nya seduai kenu ko cherita. Pulai ngagai langkau umai baru. Nyadi maya seduai tu ke pulai ngagai langkau umai. Baru udah pulai baru semalam seduai tu udah pulai ngagai langkau umai. Nyadi balam maya nya kenu ko cherita bala sida beruin serumah maya ke nurun mandi lemai baka ke bisi meda kemayang orang kedua tiga iko ba puting berayau rumah sida iya. Enda bangat semak. Tang meh ulih peda kenu ko baka ke kilap kilas orang nya ke bejalai deh kenu ko cherita lemai hari da peda sida iya ba puting beraya. Nyadi laban tuai rumah beruin ke meda nya dia meh lalu bepesan ngagai bala sida ke bisi bepadah berandau deh nyadi malam tu bejimat kitai. Tak lain utai da peda aku baka ke bisi orang ka ngachau rumah kitai tu. Laban kitai nemu menua tu benung balat enda bekachau peda deh rumah kena jauh ari kitai tu baru udah nya baru udah kachau orang tarang nyin kemari. Anak anak orang nya datai kitu ka ngachau kitai kitu. Iya deh ko tuai rumah beruin madah sida dia. Nyadi kitai enda tau enda bejaga angka nya amat. Pia deh ko. Nyo nama deh sida iya tu tadi ninga tuai rumah beruin enda patut bula nya. Kenu ko jaku munyi nya dia meh sida ke engka iya ke pungka laki menua sida nya iya ke udah tau dikarap kenu ko cherita lalu bela deruai magang maya nya. Tin kira tinduk deruai meh sida iya bejaga deh enda dalam bilik din. Nyadi anak bini sida iya endang sigi engkah sida da bilik dia nama. Uhh kenu ko pintu ditambit sida rapit rapit ari bilik nya. Nyadi enti laki sida ka masuk semua ka tama deh mesti ngangau madah deh nya baru orang ari bilik nya muka enti ne pia enda dibuka ngapa. Tambit sida ari bilik nya. Kenu ko cherita. Nyo nama deh sida ke bejaga dia nyau. Laban utai ke dipeda tuai rumah beruing te tak lain. Nyadi kenu ko cherita utai ke dipeda sida iya nya 2 3 iko ke dipeda tuai rumah beruing tadi. Sekali meh maya jam ke chukup betul maya orang ngalah ke rumah kenu ko. Dia meh sida iya meda ukai te 2 3 iko. Orang ke datai ngalah ke rumah sida nya kia. Nyadi maya nya sida tuai rumah beruin dia ditiki munsuh bangat mayuh amat. Mayuh daripada sida. Nyadi ku jaku sida nya ka bejaga ka ngetanka rumah nya tadi. Dia mutai nya enda alah orang ga mayuh. Udah dipeda sida ba tengah laman nganti ke niki aja. Kenu ko angka nya empai niki. Sida ga ke bejaga tai dulu berati ke orang nya. Dia meh sida lalu bebuka ke pintu tama ke bilik madah ke bini anak sida iya. Ngemai sida nya lari enda alah tan ke rumah enti beketu. Pia deh ko tuai rumah beruin nya engka sida ke berandau ngipa beruai enta deh mayuh munsuh nya. Pia deh ko nyadi rari aja kitai tu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya tama ke bilik diri empu lalu bebai ke bini anak sida iya ngerari kediri magang-magang. Nadai tu ari rumah beruin tu enda ngemai ngelaban munsuh laban iya peda ukai ukai baka utai ke peda iya lemai nya. Mayuh orang nya ba tengah laman dia amat tak. Nyau penuh tengah laman nya nganti ke niki aja nyadi sida iya lalu rari nengah pintu belakang. Nyadi kenu ku cherita sida iya rari udah sida iya rari tadi enda temu orang nya rari malam baka nya enda munyi. Sida iya engka nganti enda jauh ari nya kenu ko. Nyadi nama deh sida ke nganti enda jauh ari nya. Laban taja sida nya rari, pintu nya tadi ditanchang sida baru ari dalam. Sida rari ngah pintu dapur. Kenu ko cherita, dedinga sida iya degum pintu ke tumpu orang. Laban tanchang rapit amat, ukai tak sekali dua. Degum pintu nya ke tumpu orang ari ruai deh. Kenu ko tebuka pintu engka meda orang nadai meh nya. Nyadi tiap bilik ke dia ditumpu sida iya nadai orang siko. Engka nemu meh munsuh nya udah nemu penatai kitai meh tu. Engka nya pia kini munsuh enda nunu rumah sida iya. Kebuah enda nunu rumah laban nadai orang dalam nya rugi ga dek nunu iya. Tang meh keresa sida iya ambih debai musuh. Keresa sida iya. Nyadi rumah enda tunu nyadi enti sida datai baru kiya ila dikira ne. Sida sigi agi diau ba rumah nya laban rumah enda tunu. Tang sida udah nadai keresa nyadi kitai sekali da nyerang kira ngambi pala aja pia deka runding munsuh entara enda nemu bagi sapa ke munsuh nya kenu ko. Nya nama deh munsuh lalu pulai bebai ke keresa tang nadai bulih pala sigi laban orang ke ba rumah beruin udah nemu magang kenu ko. Nyadi sida ke belalai tadi ninga degum pintu nya kenu ko cherita iya mari tawas. Sida iya lubah sida iya mulai ke nempu ke rumah kiya. Nganti utai ke nyau sunyi amat nyau nadai utai bedinga nya baru sida ka mulai kediri. Kenu ku cherita nyau tengah hari nya baru munsuh iya ke ka ngalah ke rumah sida iya mulai kediri. Nyau nadai utai meh nya. Nyadi ngalih meh ke lemai sida beruin lalu pulai kiya baru. Sekali sida iya pulai kiya peda sida iya pintu nadai ulih guna nyau terumpang magang pintu nya. Ambih patah meh rangkau pintu kedua iya empa pemalat ditumpu re nya. Tama sida iya ke bilik peda tak nadai agi keresa di bilik. Ambih laban orang. Nya nama deh tak ukai tak semina. Utai ke nyengala beguna aja sema jako lanyi seladan iya ke bisi debai orang meh begumpul orang magang tang dep pelaba ke utai nya kena orang ngemai keresa sida iya lanyi sida lanyi sida seladan nya ukai setegal ka ngemai nya angka nya kena orang ngema keresa deh. Kenu ko. Nyadi sida iya nyu pulai baka ke merinsa baru nadai utai ke bisi laban ambih dangkut munsuh. Nyo nama deh udah nya sida iya lalu ke langkau umai, langkau umai Timbong enggau Baling madah ke utai ke nyadi. Dua iko tu baru udah pulai ari rumah nya deh enda disadang utai ke baka nya. Nyadi datai sida iya ba langkau umai. Dia meh sida lalu ngangau ke Baling. Madah ke Baling rumah sida iya deh kachau munsuh malam nya. Uhh nyadi nama deh dua iko nya lalu enggau pulai datai da rumah meda amat te nadai utai ke bisi agi da rumah din. Nya kengka utai ke bisi orang kelia meh nya. Nama utai ke bisi orang kelia. Tang ambih magang digumpur munsuh. Nyadi sida iya madah, Hi nasib meh seduai nadai ditu. Anti seduai bisi ditu, kada meh terari kediri deh. Pia deh ko sida nya dia. Eeh anti kita ulih lari, ulih meh duai lari deh. Lapa kebuah enda ulih lari. Pia deh ko Baling. Dini tau enda ulih. Kati ku bini anak kita lari magang baka nya meh kenua iya. Enda kina nganti dulu agi kini pama bisi meda utai baka nya. Pia deh ko Baling. Nyadi Timung kenu ko cherita. Tuchum aja ninga laki iya madah ke nempu enti munsuh bisi seduai sigi dulu ngerari kediri. Enda nganti orang ke bebebai. Laban nemu diri empu enda tegal deh udah tuai tudah Baling. Nyadi kenu ko cherita maya nya aih. Pia deh ko Timbong. Uma enda sida iya. Uji enti aku ke bisi ditu. Sida datai kitu. Enti tubuh sida mimit bisi hari sida enda beduko aku ngelaban. Pia deh ko ati Timbong. Ati aja mulut iya enda mansut. Kenu ko cherita Timbong tu bisi kebal beri apai iya Inyang suba deh. Inyang nya ukai enda guru kuntau macam utai ke bisi pengelampas bisi kebal bisi utai ke ba mulut mulut semua anang kira deh Inyang nya. Nya meh orang guru kuntau nama guru kuntau nadai utai ke nadai dikembuan endang sigi orang belelang begiga utai baka nya. Kenu ko. Nyadi nya diturun ngagai Timbong magang suba. Nya nama deh. Meda baka nya kenu ko cherita sida iya pulai kiya magang sida lalu begaga bambi ke bila utai baru laban baka lanji seladan nya utai ke beguna nya kena bumai betaun deh maya dek bumai uhh kena dek bema ke padi lanji seladan tu kena dek bema ke macam utai utai ulih bai enggau seladan nya ari nya kenu ko cherita Sida iya nyu berengkah ka begaga ke utai baka nya baru. Nyadi maya sida ke begiga ke utai baka nya endang bejalai sebelah kampung meh. Ukai nya bisi sema nya ngiga ke kampung. Nyadi orang bukai. Begiga ke utai baka nya. Kenu ko cherita, Timbong enggau Baling pan laban meda ba endur seduai ke mayuh. Laban Timbong tu enggau iya mayuh. Bisi nalui kena ngaga seladan deh. Nyadi pia mega kena ngaga lanji laban Baling tu pandai ngaga utai baka nya deh. Nemu iya engkai iya bisi belajar ari api indai iya suba. Kenu ko nemu begaga ke lanji nemu begaga ke seladan uyut nemu meh ngaga nya laki Baling tu. Peda kita laban ke enda sigi bisi ati ka begaga ke utai baka nya nemu. Nyadi kenu ko cherita. Orang bukai endang bambi ke utai udah bulih wi semua dibelah orang raut semua bela ngaga ngaga diri empu. Tu ngai nyadi betulung laban kebuah ngai nyadi betulung laban sida serumah bela udah nadai magang utai nya. Udah debai munsuh magang kena munsuh bebai ke keresa sida iya. Aa nya bala sida pemansai bisi meh nyadi aa sida sintung nadai orang ngena naban ke sintung. Tang lanyi seladan baka nya uyut utai ke nadai kenu ke utai ke ka nyadi kena bebai ke barang. Nyadi sida iya bela ngaga ngan diri empu. Nyadi maya ke datai da rumah sida ke begaga ke utai ngan diri empu laban baling enggau Timbong tu tadi ngambi wi ba endur seduai ke mayuh kenu ko. Nyadi seduai nya tak benung ngugut wi. Kenu ko cherita. Nyadi baling tu tadi nya tekenyit ah. Meda penegal timbong nya narit wi. Inu nya. Nyadi ngan baling tu enti iya narit wi. Pama utai enda alah lalu ketas iya dia enti enda niki deh. Lembau ke ka niki wi mayuh. Lalu simpung dia meh enti utai nya enda alah tarit. Tang timbong kenu ko cherita. Tak gugut iya pama wi nya lekat ba dan kayu tau dan tekalong macam nama ti kedan endur lekat din. Tinggal dan tekalong nya endur timbong tu narit. Empa penegal timbong tekenyit baling indu penegal tu pia deh ku iya. Nyadi iya enda nemu kumbai iya engka sigi ka tinggal diri meh nya. Tai iya meda utai baka nya sigi temu tegal. Iya nadai nemu timbong tu bisi pengering tulang. Laban ke udah diberi apai apai iya suba enda sida tu nemu. Kenu ko cherita. Tang taja pia iya meda utai nya ke nyadi timbung tu umbas iya. Nyadi kenu ko pulai meseduai uwi pen mayuh. Mimit ge uwi ke debai baling ari ke debai timbung. Ngetimbung tu tak mayuh tarit laban ngemai uwi suba enda desan kenu ko tertajang sida iya uwi nya. Tajang mah gaga ke utai tarit nya sandik sandik ba baka kitai ke nyandik utai ke nya deh ngena gaga ke temeran sandik nya nya naban ke nya mimit ge ulih bai baling ari bai timbung uhh timbung nya inu tang penegal iya nyu baka ke lebih ari baling deh peda baling tang baling nadai nemu utai ke baka nya iya meda nya nya. Angka sigi tegal tulang pia deh ko iya. Nyadi datai derumah kenu cherita seduai bela begaga ku te nya. Timbong indu enda nemu timbong tu ngaga lanyi, ngaga uyut, ngaga seladan nyadi ke ngaga utai nya endang sigi baling ga tang ngemelah utai nya nyaup timbong. Nya peda tu nemu laban iya sigi nadai pelajar dia. Apai suba enggau indai enda ngajar ngaga utai nya. Lain ti daya. Aa nya kebuah timur ti enda nemu begaga ku ti nya kenu ko. Nya nama deh. Sida tu ke bekerja ke utai baka nya ba rumah dia bela ngereja diri empu magang-magang. Laban baling tu kena sigi landik. Au orang ke ba rumah ti dulu tembu ngaga ari iya tang meh dudi tembu utai ke digaga. Baling ngaga utai baka nya laju lanchar. Tang tulang iya alah ari timbung alah ari bini iya. Kenu ku cherita. Nyadi udah ngesida iya tembu semua gaga meh utai nya endang udah bisi baru nyu baru magang utai ke dikena dia kati ku enda gaga sida serumah. Nyadi pia mega maya ke munsuh ka ngalah ke iya sida serumah selamat magang nadai dikachau laban sida dulu nemu lalu udah ngerari kediri. Pia deh ko. Nyadi sida tu nyau udah tembu baka nya. Nyau bisi udah bumai taun siti kenu ko. Laban maya udah bumai tu sida iya endang ngena utai ke digaga sida enta deh bangkut ke padi bebai ke utai bukai nyamai meh sida iya laban utai ke nyau baru magang. Nyadi sida iya endang baka ngelama tu udah temu ngetau diau diri di rumah bendar meh ngelalai napuk diri enggai ke dikachau munsuh. Tang ingat munsuh iya ke udah nguji ka ngalah sida kiya suba. Meda sida nya nadai. Kenu ko cherita. Takut meh sida nya dia. Nyadi sida nya udah nemu penatai sida iya. Ari nya sida nya ngelari kediri pia deh ko. Nyadi bala munsuh ke bukai nya suba laban kena puas ati. Dua tiga iko sida iya nguji ngabas kiya baru pia deh ko. Enti iya bisi ila. Enti iya udah pulai kiya. Tauka bisi dia. Enti iya tubuh mimit ayan sigi tembu tang enti sida iya mayuh bepadah kitai ila kitai napat ke baru dep pelaba kena patut sida enda pulai kiya baru enda akan ninggal ke rumah suba laban enda ditunu. Pia deka runding bala munsuh tadi uhh nyadi kenu ku cherita dua tiga iku bala munsuh nya ke ka nguji ngabas rumah sida beruin nya baru. Nyadi kenu ko sida nya datai bejalai kia. Iya mah hari lemai sida iya ka nguji ngipa orang ke bisi bejalai sebelah tengah laman tau ke nurun mandi ka berati ke pemayuh orang ke bisi dia. Enti orang nya mayuh sida iya sigi ngipa orang ke bejalai kediri laban sida tu enda mayuh dua tiga iko aja. Kenu ko cherita nyadi maya nya kitai nemu laban Baling enggau Timbong tu seduai nya kira ke baka orang ke baru meh nya deh. Seduai enti ngiga paku begulai. Nyadi, lauk bukai bisi, angka nya ka ngiga sayur maya ke nurun mandi lemai nya. Laban sayur sebelah pendai nya mayuh meh. Seduai lalu begiga ke sayur matah ke pako deh ba hari ili pendai sida iya. Nya, kenu ko nyadi orang bukai nya mandi meh mandi magang. Tang seduai iya nyung kili pendai bejalai ka matah ke pako. Nyadi ngambi ke pulai legi nya meh ke dempa pia deh ko. Nya pintar ga pama seduai tu. Nyo nyadi seduai tu matah ke paku ari ili pendai ngiga nyekin kenu ko. Nyadi munsuh ke dua tiga iko nya tadi iya ke ka datai ke nempu kia ka nengkilun sida nya meh nya. Lalu meda seduai nya tak dua iko aja ka ngiga paku kia. Legi sepi anak ragak unggal. Nya iya dua iko kitu. Suba kitai enda bulih. Aaa tu kitai enggai enda bulih. Dua iku nya pama meh nya. Legi sepe pia deh ko. Laban sida nya meda siku indu siku laki tentu dua iku laki bini meh nya pia deh. Enti ukai dua iku mapai laban indu nya agi biak peda sida. Nyadi kenu ko tedipa sida dia. Kira udah meh nya legi dengah sida pia deh ko nya. Nyadi munsuh nya kenu ku cherita lalu ngipa seduai nya ka matah ke paku dia. Betul endur ke ngipa dia. Nyadi laban iya ngiga paku tu ganas agi timbung nya ari laki iya baling. Iya meh dulu mansang ngeremang ke ngiga paku. Ngeremang madang paku. Kenu ku cherita. Nyadi tak benung iya. Ka matah ke paku. Dia mia nya tadi tang meda kilap duko orang. Baka ke ka ngua ngagai iya laban iya ke dulu bisi bapa depa takah seduai iya seduai iya baling tadi deh. Lalu laban iya ke endang sigi lancat lalu tepas duko orang tadi tebeleka duko nya kenu ku cherita. Nyadi lalu lapis iya lapis iya. Siko munsuh enta deh peda repah betul angka nya ngena abi balat tumbuk timbung tu. Nyadi meda kaban iya terebah mansang baru ke siko ke ngua ke duko silat timbung baru demal ke timbung peda udah ke rebah. Nyadi siko nya tadi meda dua iko nya rebah deh sida tiga iya ke ka ngabas rumah sida beruin nya. Rari iya, iya merari reta mbi timbung. Sangguh munsuh aku udah rebah enta lalu tikau timbung ngagai iya ke rari nya peda udah ga tungkam tiga dengah timbung maya ke nurun ngiga pako nya kenu ko. Nyadi tiga iko nya rebah magang laban timbung. Iya ke delaban timbung ngena jari enta tadi patah tulang rusuk nya kenu ko pecah peria nya laban pandai timbung pandai kuntau ngelapis nya. Nya meh baling ke meda iya enta tadi nyu getak getak baling meda iya. Laban dikumbai baling mati meh laban munsuh. Tang nyu kepuas Baling merening peda Baling munsuh nyu dah begaring dua iko dia. Nyadi siko enda jauh rebah dia tikau enggau sangkuh tadi. Kenu ko cherita nya baru Baling tu badu getak-getak. Akai pia deh ko Baling. Enti aku tadi udah meh nya. Amat lanchat amat timbong tu pia deh ko iya. Ati iya din. Apu nasib deh wai timbong enda ulih sida iya. Hii antu nulung dek. Enti nadai antu nulung dek dipelaba ke udah dek laban sida tu. Aku enda tetulung ke dek utai ke nya. Dek meda aku nyu puchat kelat gamal mua nyu nyu ka luput aku tu. Meda dek ke belaban enggau munsuh enta dek pia deh. Hah. Amat tak benasib ke bisi antu nulung. Enti nadai mati mentua tu, ukai dek aja dipelaba aku. Laban aku udah nadai daya dek meda. Nyu getak aku tu, nyu baka ke sakit chelau angat. Pia dek ko. Baling nganu timbung tadi. Nyadi timbung nadai memunyi, ambi timbung duko. Munsuh nya empu. Lalu tetak iya pala munsuh tiga iko lalu dibai iya pulai. Nyadi duko ke engka duko sida nya pen dibun bai iya pulai ke pengingat deh simpan da rumah kenu ko. Nyadi sangkuh dibai pulai. Seduai iya maya nya bisi tiga iti sangkuh, bisi tiga iti duko. Nyadi munsuh tu laban ke ngaga kayau anak enda ngemai terabai. Nadai ngemai terabai. Tang gagung munsuh nya. Debai seduai iya pulai. Nyu bisi magang. Nyadi maya seduai iya ke pulai kenu ku cherita, seduai iya nya tadi mansa sida ke mandi dia, sida seduai lalu mandi enda bulih paku seduai. Paku ke udah dipatah ti enda debai kapa nya. Nyu lain deh ke debai. Nyadi maya ke mandi dia, sida bukai ke mandi nya nyau tekenyit meda utai ke ulih seduai duku ilang laban dikira enda patut ngemai duku ilang mandi sangkuh enggau gagung. Apu iga ga seduai mandi bebai ke utai bekenya pia deh ko. Enda merening ngagai utai ke debab enggau gagung nya. Nyadi kenu ko cherita pala ke tiga igi tedebab timbuh enggau gagung nya. Ih. Ukai kami duai nama meka kiruh ngemai utai nya mandi. Ukai kami duai. Nya ngiga paku ke iya ditundi orang dia. Angka nganyung ke kami dua utai tu pia deh ko. Iya sapa ke nundi seduai dia bangat temeri seduai duko meri seduai gagung nya dia deh. Eii peda meh dia nya deh. Ji peda te utai ke debab enggau gagung nya. Nya meh orang ke meri pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya mansang ngagai gagung ka ngangkat manah amat gagung nya deh. Kerebak ke gagung peda pala tiga igi dia. Nya nya baru sida tekenyit. Apu. Dini meh seduai bangat bulih utai ke beketu tadi. Pia deh ku sida. Eee nya meh ngiga paku ke iya. Nya empai dibuai bangkai nya dia. Bukang tinggal ba madah paku dia. Pia deh ko Baling. Aram kitai narit bukang nya. Narit muai kai awak kanyut. Pia deh ko Baling. Nyadi meda baka nya sida ngabas kin laban pala udah tiga igi dia. Amat din tiga igi tiga iti bukang din tarit sida kai kenu ko. Nya meh sida becherita baka ni ko seduai ngelaban nya tadi deh. Pia deh ko sida iya. Nanya Baling amat pama deh Baling. Tiga iko nya laban deh magang pia. Sida iya nadai nyangka nya timbung laban kebuah enda nyangka nya timbung sida ndai nemu timbung ti indu deh baka ni ko ulih sigi Baling ko. Amat tegal Baling tu. Nya baru enda lebu. Taja pan nyau tuai agi ulih ngetanka rumah kitai enti baka nya. Neh. Iya enti munsuh datai kitu dudi hari pira lusa. Si sida laban dek pia dek ko. Sida iya nyadi kenu ku cherita sida iya perlu pulai ke rumah udah muai bangkai enta dek timbung lalu ngemai pala nya tang ngetu ba tengah laman iya ngasuh Baling besedia ke utai ukai ngasuh Baling. Iya madah ke Baling iya pulai ke rumah besedia ke utai kena nyambut pala nya lab nyadi Baling ngasuh megai pala nya. Nyadi orang enda nemu kumbai ira ulih Baling laban Baling ngasuh ngemai niki iya nyambut nya besedia ke utai kena nyambut nya din. Kenu ku cherita. Nyadi sida iya ngemai Baling ngemai nya niki si sida ke nanya Baling bekeni ku Baling ngelaban nya. Baling empai nyaut sida iya, jam kitai nyaut kitai dulu. Nyadi peninga au cherita timbung ba tusun kedua leka ka aku ditu. Nyadi tusun ketiga dinga kitai baru. Aaa enti ku bisi hari legi ku nyambung ke kita tang enti nadai hari dinga kitai baru pegila. Nyadi minta bala ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel tauka Panggau Pengingat Channel minta kita subscribe kitu au ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi betugung kitai begelumu ngambi ke bisi nyadi ke peransang aku becherita ke kita. Kena ku ngujung jaku aku arap kita mujur Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.